Namai keramkeu hezie 8 hegî gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. North East State ge African Swine Fever kacheube kebak kanrabe bam ziegene Mizoram, Sikkim zai Assam ge hela state zai hela country ne kebak teiwang ra hangge ban lun ta de lei ze sa lei. Mizoram ga mâ ga kenak de lei, aize hela state zai hela country ne kebak teiwang ze zua ra hangge, lun ta ra hangge, ban tew ra hangge sabe zeu. Mizoram gu officialme ne order pei gaibe chai sui ze kebak zi fresh zai ndu, zai kebak pui lui zai ndu, hela state zai hela country gene kebak teiwang ze zua ra hangge Mizoram state kacheube ga mâ du lun ta gu de lei ze kacheu lei. Mizoram ga kebak chai dibe aize African Swine Fever kacheube gene haî medai suaki ze kebak du chai chang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene officialme ne order pei gai ze hela state zaine du, hela country zaine du, kebak ze teiwang ze market hechaiki ge zua ra hangge total ban lun ta sing gu de lei ze kacheu lei. Zai Sikkim ge du aize kebak kanrabe African Swine Fever gene kanrabe ze district kecham chambe ge pat lamui de lei. Gangtok zai Mangan zai Pakyong zai Namchi aipaube district ramme ge kebak African Swine Fever kanrabe ze pat lamui de lei ze sa lei. Chipau ziegene Sikkim gu Department of Animal Husbandryme ne sa ze, aize hela state zai hela country ne Sikkim kedei ge kebak teiwang ze zua ra, kebak zi dim zua ra hangge market ramme hechaiki ramme ge du lun ta ra hangge tew gu de lei ze sa lei. Zai marasampaume ne sa ze, Sikkim ge African Swine Fever ne kebak pui chai dibe pelane 115 riâ chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge du Assam Printme ne sa ze, henai kum kum 2022 keriekeu benai kezingkeu ge African Swine Fever gene kebak pui na chai di de lei ze sa lei. Aize Assam ge African Swine Fever gene kebak chaibe ze district kena ge chai lei kacheu lei. Goalpara benai Charaideo kacheube district ge kebak African Swine Fever gene puike puike ze chai di de lei ze sa lei. Pelane tew ze nzikum tat tibe tingkum ge Assam ge African Swine Fever ne kebak chai dibe aige officialme ne ranggaibe tak ge 38,700 chai di de lei ze sa lei. Aize keu 18 gene African Swine Fever gene Assam ge kebak chai dibe riak de lei. Zai mansapaume ne sa ze Meghalaya State ge du aize African Swine Fever gene kebak 300 riâ chai di lei ze sa lei. Airunne mak ze Arunachal Pradesh zai Nagaland zai Tripura ge du aize kebak kanrabe African Swine Fever kacheube gene kebak chai lei ze mansapaume ne pau gai de lei. Chipau ziegene anui mâ nting ra hangge Meghalaya ge bamme, Arunachal ge bamme, zai Sikkim ge bamme, zai Assam ge bamme, Zeme ramme mâ nting ra hangge hechaiki ge henai kakge kebak zi luitewbe ze sau gai ra hangge i gu lei kacheube ze Zeme News mansa lam gene nangnui ze rang gai kedai de lei. Namai hangge aize pelane de lei, zai nangnui ze mâ kat neu gai nibe hangsame ne comment tew gaibe ge pure Zeme kania ne aize mansa dam lau ze kacheu lei. Kane hangsame ne comment tew gai dai dege English zai hekuâ kechambe meramme zat ku du kai kan kai mpam gai lau ze kacheu lei. Chipau ziegene i confuse lamui lei. Kai mpambe i gu mei nune pure Zeme kau dam ra hangge i gu mei kacheube. Acheu lei du Zeme kau ge kesa sa chui a English gene Zeme kau dam ra hangge dam chi lakbe chui ze bam lei. Chipau ziegene Zeme kau dam lei du English du kai kaherobe bam gu lei. Zai English kai hero makbe chui ram du bam gu lei. Chipau ziegene nangnui kangkingme chi ra hangge aize English kai hero gai, zai kai mpam gai, pe chui chui ge kai mpam gai ze bam lei du nangnui haimena ne lun gai ra hangge nangnui ze kiam gai de lei. To de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze share, like, zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei.